Urang lain nan ka mamawik, dangalah kukuaknyo di subaliak, awak juo ka makan ati. Picayolah ka ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O upiak anak dek ayah, balahan nyawo bundo kanduang, baniah satampang di mamaknyo. Gadih nan jombang rancak rawik, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto jo nagari, pamenan alam Minangkabau. Kamari-mari malah duduak nak, ado sabuah yah katokan. Cubo dangakan jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato, nak dapek paham maknanyo. Sabab tiok kalimat basasaran, tutua batembak baalamat. Sapatah kato disabuik, sahangok bicaro naiak, dawai di hati nan badantiang, tatunggang jadi nasehat, wujuiknyo pitaruah ayah. Umumnyo urang bapandapek bahwa sapanjang kahidupan laki-laki akan mangalami gajolak jiwa duo kali salamo iduik. Sabanyak itulah pulo baguncang taluak insannyo dihampeh galombang nafsu. Itulah zaman pancaroba, puber istilah nan populer. Ibarat daya tanago listrik, saat-saat tegangan tinggi kutiko spaning naiak. Nan kalaulah tanpa adaptor, skring bisa putuih, trafo namuah tabaka, neon padam, TV pun anguih, kulkas nan tidak dingin lai. Pabilo masonyo tu? Nan partamu, sasudah balig, sakitar umua 16. Nan kaduo, manjalang umua 40. Itulah masa-masa rawan, tahun berbahaya bagi seorang laki-laki. Pado puber nan partamu, tarjadi parubahan fisik. Umpamonyo, suaro manjadi gadang, kumis nan nampak-nampak apuang, tubuahnyo mulai babantuak. Mairiang pulo gejalo jiwa, pasegeh panggili badan, pamana pamadok tanang, pahota jo urang padusi. Balain-lain tingkah polahnyo. Ado nan tanang agak pandiam, matonyo sajo nan batampuak, kadang sengiang satangah tiang. Ado nan lasak manggalasau, jo induak-induak ndak bastinah, lalu nak gadih basorak, ado tu. Ado pulo nan gilo mancari paratian, batingkah nan ganjia-ganjia, adang manjajok parangainyo. Pendeknyo macam-macam lah. Persis bak ayam tumbuah rambayan, sadang manih digulai sirah. Bulu mudo nampak bakilek, tajinyo mulai manjaguang, kukuak sakarek patah-patah. Pai ka lasuang manggaleseh, loncek ka paga mangatapak, kaja kian lalah kamari, acok dilapua ayam batino. Ha? Sadang taujuang urang tibo, ka dilawan susuahnyo panjang, itulah nasibnyo. Itulah maso transisi, maso remaja anak bujang. Kalau dibandiang puber kaduo, puber partamu agak lumayan. Babahayo memang, tapi kurang daya ledaknyo. Yo, paliang-paliang mambaco novel, buku roman, manonton video bule film, atau panghayal panganangan mampacamin foto si pacar basudah di kamar mandi. Salasai. Tapi puber di umua 40, rusak nak, rusak dan marusak. Cubo bayangkan. Saurang laki-laki nan sadang matang badariak, nan baumua bak pinang sinawa siriah ikua, tuo alun mudo talampau, nan punyo 15 tahun jam terbang dengan sagudang pangalaman soal wanita. Kini marambah kalua kandang mancari ulam pucuak mudo, SOB nak, berbahayo. Kau tahu, urang nan sadang puber kaduo, lagaknyo bakalabihan, ujunyo alau rabi, indak bapucuak ateh anau. Inyo gelisah tingga di rumah, jo pitih royal di rumah ceke, anak bini soal balakang, baburu cewek nomor satu. Kok bacak lah lapeh dalam rimbo, pantang buruan tak mamatah, alun bana sampai di bangkai, sakadar bakaja itu wajib. Biasonyo, di umua samacam itu, urang lah sampai di puncak karir. Kok indak bana ka mamacik, tapi lah matang di profesinyo, lah mapan bidang keuangan, apo lai didukuang kondisi mental nan mantap terkendali. Tapi ingek, di siko pulo datangnyo testing jiwa. Testing jiwa nan saketek bana urang nan luluih. Bagi nan kurang persiapan, mambaok runtuah harago diri, malapetaka rumah tanggo. Apo sabananyo nan tajadi? Nan tajadi adalah pemberontakan batin yang meledak-ledak, selalu menuntut penyaluran biologis. Aneh memang. Inyo mangakeh mancari banda, sadangkan di rumah awak tagolek pipa paralon nan siap mananti aia tajun. Yah, itulah namonyo nafsu. Nafsu nan labiah ganas dari parang Badar, baitu kato Rasulullah. Tansano baliau baparetongan, nyo pai ka tampek daerah hitam, santai ka bar, ka diskotik atau charter wisata rekreasi, taroklah. Ha, bisa dipahami, manyuruak lai ilang-ilang, makan lai abih-abih, risiko tangguang sandiri. Tapi nan bedo, pamenan urang takasiahi, bini kawan bajujai juo, anak sikola baumbuak-umbuak. Mamalukan. Bak musang manangkok siang, tadanga keok sabalik, batabua bulu di jalan, pacah barito di nagari. Bagaimanopun pandai bamain, tapi ibarat curito sandiwara, endingnyo salalu sedih. Mungkin babe kawin batambuah. Akibatnyo, kasiah ka bini lah tabagi, sayang ka anak lah basibak. Anggaran pun kini lah kandua, dek ulu ciek muaro duo, rumah lah jadi Sarajevo. Ado kalonyo papa basimpanan, bapanggang maco di kida. Malam hari untuak mama, siang pulang ka rumah tante, duto jo kicuah malampoknyo. Tapi sapandai-pandai mambungkuih maco, kasudahannyo tabaunjo lego pagai di tangah pasa. Atau mancilam mancilok-cilok, disusun rapi skenario. Alasannyo seminar lokakarya, diskusi temu bicara. Ruponyo baliau ka Cipanas, indehui jo sekretaris. Katonyo managiah utang, 3 ari ndak pulang-pulang. Ado urang nan manampak, om jo jando ka Singkarak. Supir taksi balain pulo. Pacah ban oto di Silaiang, uang setoran ndak tabaok, ruponyo raun ka Muaro. Pendeknyo, saribu satu alasannyo, sarupo urang tak badoso. Tapi dek tajam feeling rang padusi, punyo firasat pambaunan, kasudahannyo tabongka juo. Kini ibu langganan rumah sakik, darah randah, jantuangnyo kumat, bidan manakok kaguguran. Yah, taroklah. Bukti indak, sagalo indak. Indak batali ka diri, indak batampuak ka dijinjiang, dek pandai mamupuih jajak. Tapi baa sakironyo kalau jadi gosip, jadi gunjiangan, bahan cumeeh dalam pasa, acara rutin di arisan? Tantu guncanglah juo rumah tanggo, asok indak sakam lah anguih, anak bini layua marumuak, damai tapi gersang. Nak, guno ayah singkok, ayah bokakkan rasio parangai laki-laki, supayo kau bahati-hati, nak, isuak indak tagamang bana. Sabab siapo pun suami awak, bia intelek terpelajar, bia preman tuak jo urang siak, seniman ataupun tukang bapitih atau mati pajak, jarang nan tidak dilandonyo. Ibarat oto ko, nak, ado nan jatuah masuak ngarai, ado tabaliak rabah kudo, saindak-indaknyo manjajah tabiang, gardan pacah, riben lah caia, tiang listrik nan disinduaknyo. Ayah pun marasai pulo, sabagai laki-laki ayah marasai, tapi syukurlah. Barakaik rem lai pakam, kopling tak lapeh dari tangan, setir aman masin saulah, rambu-rambu pun lai takana. Kok sakadar tadayuak-dayuak nak, goncang suok olian ka kida, agak talaik manuka gigi, ah, itu lai juo. Nah, kalau nak manyalamaikkan oto, seorang kondektur mustilah berbuat sesuatu. Jan samo mamakiak jo panompang, sato manyumpah-nyumpah supir atau malompek pintu balakang. Jan. Mukasuik ayah, supir itu adolah suami, sadangkan istri itu kondektur. Urang sadinas balain tugas. Baa caronyo? Danga. Ayah jaleh, ayah tarangkan. Manuruik sabagian para ahli, indaklah batua motivasi puber kaduo dek limpahan libido laki-laki, overproduksi zat hormon, sahinggo mandesak gairah seks. Salah. Ndak itu doh. Kato mereka, kaidah kejantanan nan sacaro naluriah basifat penakluk pada umua sekitar 40 sadang barado di titik puncak. Naluri itulah nan manjalajah, ingin manunduakkan kahidupan, tarmasuak bidang nan ciek tu. Kito ingek sejarah, di saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baumua 40 tahun, datang malaikat nan baduo mambalah dado baliau, mambarasiahkan kotoran hati, kamudian manukanyo jo nan barasiah. Barulah Muhammad dibari tugas kerasulan. Baitu kan pangalaman Rasulullah? Ya. Adopun faktor lain, manuruik ahli nan lain, panyababnyo sederhana sajo. Masalah kejenuhan, lain tidak? Dek lah belasan tahun bagaua, pagi, patang, siang jo malam nan nampak hanyo amai paja. Ha? Mako tibolah bosan. Ibarat pamakan nasi, Kalau sapanjang hari jo kalio, tantu sakali-sakali nak randang ayam, tibo taragak jo gajebo. Jariang batokok nan mandayo, pucuak kalikih nan takana, kok dapeklah goreang maco jo lado ijau, bara ka lasua makan pagi. Sakali lai ayah katokan, itulah inyo nafsu. Nafsu nan bak pantun urang tukang saluang, baburu urang di Singgalang, matilah ruso dalam samak, mancaliak surau usang urang, lupo kubah musajik awak. Sahubungan dengan itu, ado duo pitaruah ayah maadoki laki baparangai. Nan partamo, untuak maindakan patangkaran, usah dipatah dikarehi. Pabiaan se lah agak sajamang, beko nyo lah kandua lamah surang. Biasonyo indak lamo bana tu. Sabab sajinak-jinak taranak, kalau disintakkan sadang di bangkai, namuah babaliak ka tuannyo. Basiarak kalian laki bini beko, picayolah. Untuak itu, pakaikan ilmu balayang-layang. Sadiang kuaik angin di ateh, ulualah panang ciek-ciek. Beko ko lah kurang danyuiknyo di udaro, puluiki basigulambek, punta banang ka gumpalan. Tanang-tanang se lah. Anggap sajo inyo tu sadang sakik. Mudah-mudahan aman. Samo juo jo kami laki-laki. Kok basuo jo istri sadang ngidam, musti saba maadoki. Tangah malam indak bagiriak, disuruahnyo mancari rujak, musti pai. Kalau indak, nyo manangih mangungu-ngungu sarupo paja bacari susu sabalun dapek alun ka antok. Bapanyakik juo namonyo tu. Ha. Itu nan partamo. Sudah itu, iko nan paralu bana. Tadi lah ayah katokan, dek lah tibo bosan jo nan ado, nyo mancari kalua rumah. Apo nan dicarinyo? Sasuatu nan baru, suasana nan segar, santai, dan semarak. Nah, sadiokan nan dicarinyo tu, Piak. Ciptakan kesegaran di rumah tanggo. Ayah yakin, walaupun indak tahambek total, namun sakadar mengantisipasi, gadang manfaat ka gunonyo. Kok indak co itu manjinakkannyo, apo lai istri masak bodoh, urang lain nan ka mamawik, dangalah kukuaknyo di subaliak. Awak juo ka makan ati. Picayolah ka ayah. Ai ko dek urang padusi ko kadang-kadang kan indak. Dek lah asik-asik jo anak, paratian ka suami baransua kurang. Basegeh pun ndak pandai lai, kopinyo maambiak surang, patahan sarawanyo lah duo tigo. Biliak ariang ranjang lah sarek, gilo di dapua jo cucian, baa nyo kapa ka balabuah, taluak bakcando basilengah. Ciek lai nan taisik-isik di ati, nan takalang-kalang di lidah. Nan ingin ayah manyampaikan yaitu, mantang-mantanglah bapambantu. Ha? Bukan sado urusan disarahkan, awak lah tingga mamarentah. Jangan, Mak, jangan. Nan manyadiokan kaparluan suami tatap awak. Mahidangkan nasinyo, kain bajunyo, sabun mandinyo, alat kantuanyo. Pendeknyo, urusan pribadi suami awak jan dilapehkan ka urang lain. Sabab raso jo baun tangan bini tu akan mampatamukan duo unsur balain kutub, mawujudkan zat baru nan banamo kasiah sayang. Tapi, kalau lah jo sarawa-sarawa kotoknyo diuruih pambantu, alamaik urusan lain ka dibantunyo pulo kau. Picayolah. Usah diaja-ajari mau makan darah, Piak. Papatah Jawa kan lah mangatokan, "Trisno jalaran suko kulino." Caro awaknyo, abih miang dek bagisia, kalah biso dek biaso, gomok tasangko raga-raga. Lah banyak ca Minangkabau, Piak, manggawik paruik ko beko.